Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Pattakammavagge āgataṃ Pattakammasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapati dhammā ittha kantā manāpā dullabhā lokasmiṃ. Katame cattāro? Bhogā me uppajjantu saha dhammenāti. Ayaṃ paṭhamo dhammo ittho kanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yato me āgacchatu saha ñātīhi saha upajjhāyehīti. Ayaṃ dutiyo dhammo ittho kanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yassaṃ laddhā saha ñātīhi saha upajjhāyehi ciraṃ jīvāmi dīghamaāyuṃ pālēmīti. Ayaṃ tatiyo dhammo ittho kanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yassaṃ laddhā saha ñātīhi saha upajjhāyehi ciraṃ jīvitvā dīghamaāyuṃ pālitvā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjāmīti. Ayaṃ catuttho dhammo ittho kanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Ime kho gahapati cattāro dhammā ittha kantā manāpā dullabhā lokasmiṃ. Imesaṃ kho gahapati catunnaṃ dhammānaṃ itthānaṃ kantānaṃ manāpānaṃ dullabhānaṃ lokasmiṃ cattāro dhammā paṭilābhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Saddhāsampadā, sīlasampadā, cāgasampadā, paññāsampadā. Katamā ca gahapati saddhāsampadā? Idha gahapati ariyasāvako saddo hoti, saddahati tathāgatassa bodhiṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ayaṃ vuccati gahapati saddhāsampadā. Katamā ca gahapati sīlasampadā? Idha gahapati ariyasāvako pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesumicchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato hoti. Ayaṃ vuccati gahapati sīlasampadā. Katamā sā gahapati? Sā kha tampadā idha gahapati ariyasāvako vigatamalamissarena cetasā agāraṃ iñjhaṃ vatthati. Muttasāko byādhapāṇi vodakarato yassa yogo dānasaṃvibhāgarato ayaṃ vuccati gahapati sā kha tampadā. Katamā sā gahapati? Paññāsampadā abhijjhāvītamalobhābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti. Kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yassāssa dukkhassa dassati. Byāpādābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti. Kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yassāssa dukkhassa dassati. Ṭhīnamiddhābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti. Kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yassāssa dukkhassa dassati. Uddhaccakukkuccābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti. Kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yassāssa dukkhassa dassati. Vicikicchābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiccaṃ karoti. Kiccaṃ aparādheti. Akiccaṃ karonto kiccaṃ aparādhanto yassāssa dukkhassa dassati. Sā kho so gahapati ariyasāvako abhijjhāvītamalobho cittassa upakilesoti. Iti viditvā abhijjhāvītamalobhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Byāpādo cittassa upakilesoti. Iti viditvā byāpādaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Vicikicchā cittassa upakilesoti. Iti viditvā vicikicchaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Yato ca kho gahapati ariyasāvakassa abhijjhāvītamalobho cittassa upakilesoti. Iti viditvā abhijjhāvītamalobho cittassa upakileso pahīno hoti. Byāpādo cittassa upakilesoti. Iti viditvā byāpādo cittassa upakileso pahīno hoti. Ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakileso pahīno hoti. Uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakileso pahīno hoti. Vicikicchā cittassa upakilesoti. Iti viditvā vicikicchā cittassa uppakileso pahīno hoti. Ayaṃ vuccati gahapati ariyasāvako mahāpañño puthūpañño ābādhadaso paññāsampanno. Ayaṃ vuccati gahapati paññāsampadā. Imesaṃ kho gahapati catunnaṃ dhammānaṃ iṭṭhānaṃ kandhānaṃ manāpānaṃ dullabhānaṃ lokasmiṃ. Ime cattāro dhammā paṭilābhāya saṃvattanti. Sā kho so gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi cattāri pattakammāni katā hoti. Katamāni cattāri? Idha gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi attānaṃ sukheti pīṇeti sammā sukhaṃ pariharati. Mātāpitaro sukheti pīṇeti sammā sukhaṃ pariharati. Puttadāradāsakammakāra purise sukheti pīṇeti sammā sukhaṃ pariharati. Mittāmisse sukheti pīṇeti sammā sukhaṃ pariharati. Idamassa paṭhamaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Puna caparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi yathā honti ābādhā aggito vā udakato vā rājato vā corato vā appiyato vā dāyādato tathārūpāsu ābādhāsu pariyodāya saṃvattati. Sotthiṃ attānaṃ karoti. Idamassa dutiyaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Puna caparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi pañcabaliṃ katā hoti. Ñātibaliṃ atītibaliṃ pubbetabaliṃ rājabaliṃ devatābaliṃ. Idamassa tatiyaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Puna caparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedhāvakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi ye te samaṇabrāhmaṇā madappamādā pativiratā khantisoraise-nividdhā ekamattānaṃ dhammenti ekamattānaṃ samenti ekamattānaṃ parinibbāpenti. Tathārūpesu samaṇabrāhmaṇesu uddakkhikaṃ dakkhiṇaṃ patiṭṭhāpeti. Sovakikaṃ sukhāvipākaṃ sakkhasaṃvattanikaṃ Idamattha catutthaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Tā kho so gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhabalaparichitehi sedavakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi. Imāni cattāri pattakammāni katā hoti. Yattha katthaci gahapati aññatra imehi catūhi pattakammehi bhogaparikkayaṃ kacchati. Ime vuccanti gahapati bhogā aṭṭhānagatā appattagatā anāyatanato paribhuttā. Yattha katthaci gahapati imehi catūhi pattakammehi bhogaparikkayaṃ kacchati. Ime vuccanti gahapati bhogā ṭhānagatā pattagatā āyatanato paribhuttāti. Bhuttābhogābadhā vijjā vitiṇṇā ābādhā tu me. Uddakā dakkhiṇā dinnā adho pañcabalikaṭā. Upaṭṭhitā sīlavanto saññatā brahmacāriyo. Yadidaṃ bhogaṃ iccheyya paṇḍito grāmavāsaṃ. So me adho anuppatto kataṃ ananuṭṭhapiyaṃ. Etaṃ anuttaraṃ meso ariyadhamme ṭhito naro. Idheva naṃ pasaṃsanti passa sagge pamodatīti paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.